Dysgu Cymraeg. Rebecca Byrne yn rhannu ei hanes yn mynd ati i ddysgu Cymraeg. Mi fydd bywyd yn mynd â chi i gyfeiriad anusgwyl weithiau yn bydd, a byddwn wrth gwrs yn gobeithio a bydd hyn yn brofiad positif ac yn newid pethau gwell. Dyma fy mhrofiad i o fwrw gwreiddiau mewn deiar ffres fan hyn yng Nghymru yn sicr. Tasach chi wedi gofyn i fi 6 mlynedd yn ôl am y dyfodol, faswn i ddim yn credu y byddwn ni'n dysgu Cymraeg ar ddechrau antur newydd dysgu y delyn deires ac yn ymgartrefu yma yn harddwch cefn gwlad Sir Drefaldwyn. Dwi mor falch mai bro Dyfi ydy fy milltir sgwâr, a allai ddim dychmygu byw yn unlle arall. Mae'n rhaid i mi gyfadde nad oeddwn i'n gwybod fawr ddim am Gymru cyn symud yma 2 blynedd yn ôl bron, ac eithrio dod yma ar wyliau fel plentyn. Cefais fy magu mewn tre farchnad fach o'r enw Shifnal yn Swydd Amwythig. Roedd fy mam yn hoff o hanes, a chofiaf dreulio'r haf yn ymweld â llawer o lefydd hanesyddol ar y ffin. Bu cestyll mawr a thai mawreddog y mers yn llefydd poblogaidd yn ein cartref ni. Llefydd fel Castell Powys, Castell y Waun ac Erthygl ger Wrecsam, ond mae gennyf hefyd atgofion hyfryd o wyliau ar lan y môr yn Aberystwyth ac Aberaeron. Dwi dal wrth fy modd efo hanes ac yn treulio llawer o amser tu allan. Dwi hefyd yn mwynhau darganfod mwy am hanes llefydd lleol diddorol pan fydd amser sbar gen i. Mi astudiais i gerddoriaeth yn y brifysgol, ac mae cerddoriaeth wastad wedi bod yn elfen bwysig yn fy mywyd. Ar ôl graddio, mi ddechreuais weithio fel athrawes gerddoriaeth a pherfformio mewn colegau addysg bellach ac mewn ysgolion. Bues i'n rheolwr fy nghwmni theatr fy hun am dipyn. Roedd y cwmni yn arbenigo mewn site-specific theatre, mewn amgueddfeydd, safleoedd hanesyddol ac mewn canolfannau addysg. Ath profiadau fy mhlentyndod yn dysgu am hanes ddim yn ofer. Bu fy ngŵr Richard yn swyddog yn y Llu Awyr cyn ymddeol, a chawsom cyfle i fyw yng Ngwlad Belg am dipyn. Dwi wastad yn cofio ymweld ar Rhufain am y tro cyntaf. Doeddwn i erioed wedi gweld y fath le cynt. Roedd pob stryd yn llawn o adeiladau hynafol bendigedig, piazzas a chaffis deniadol, a gwell fydd cefais y coffi gorau mi ei flasu erioed yn Rhufain. Yn ôl yn Lloegr, mi fues i'n gweithio'n llawrydd fel athrawes piano a chanu, ac wedyn 6 mlynedd yn ôl, mi gollais fy mam a gafodd weidlif ar yr ymennydd. Roedd hyn yn hollol anusgwyl ac mi fues ar goll am beth amser. Ar ôl galaru a mam, mi wnes i ddechrau meddwl am newid bywyd a chymryd cyfeiriad newydd. Mi fwynhaodd Richard a fi wyliau byr yn Sir Benfro yn fawr a chefais fy ysgogi i ddysgu mwy am Gymru, ei hanes, llenyddiaeth a'i diwylliant, gan y dirwedd hardd o'm cwmpas ar y gwyliau hwnnw. Dyna pryd dechreuon ni feddwl o ddifri am symud i Gymru. Mi ganfyddes i gwrs astudiaethau Celtaidd rhagorol ar-lein efo Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, a threulio 3 blynedd ddiddorol tu hwnt yn dysgu am hanes a llenyddiaeth Cymru dros y canrifoedd, fel y Mabinogi llawn cyffro a hyd a lledrith rhyfeddol y chwedlau Arthuraidd. Fel rhan o fy nghwrs, roedd modd dewis modiwl Cymraeg ar gyfer dechreuwyr ac roedd rwy'n awyddus i roi cynnig arni. Yn 2021, mi symudon ni i Pennant ger Llanbryn Mair. Mae dementia ar fy nhad, ac erbyn hyn mae'n byw drws nesaf, a dyn ni'n gofalu amdano llawn amser. Ar ôl dysgu'r iaith am 6 mlynedd ac wedi cyrraedd safon meistroli yn y Gymraeg, dwi wrth fy modd yn darllen nofelau Cymraeg, gwrando ar raglenni Radio Cymru a gwylio S4C, heb is-deitle o'r diwedd. Ac rwan, dwi'n hel fy nhraed ar antur newydd, sef dysgu y delyn deires, y delyn Gymreig draddodiadol. Dwi'n cael gwersi gan rhiain beb, arbenigwraig ar y delyn deires ac athrawes ragorol. Ar y cychwyn, roedd dod i adnabod offeryn dieithr yn her go iawn, ond bob yn dipyn, dwi'n dod yn gyfarwydd efo fy nhelyn a'i sain swynol. Dwi'n llogi telyn hyfryd ar hyn o bryd o'r enw Camri, ond bydd gen i delyn fy hun erbyn y flwyddyn nesaf. Dwi'n dwlu ar ddysgu offeryn Cymreig go iawn, yn arbennig un sydd â thraddodiad mor hir. Ond un elfen anusgwyl mae'r iaith Gymraeg wedi ei roi i fi ydy cyfeillgarwch. Dwi wedi gwneud gymaint o ffrindiau trwy ddysgu Cymraeg. Dwi wrth fy modd yng nghwmni dysgwyr eraill a Chymru Cymraeg.
Dwi'n ffodus o gael y cyfle i fynd i ychydig o gyfarfodydd fy nghangen leol o ferched y Wawr, ac roeddwn yn falch o ennill y drydedd wobr mewn cystadleuaeth ysgrifenedig genedlaethol i ddysgwyr eleni. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at ymaelodi a changen Llanbryn Mair yn mis Medi. Be fydd y cam nesaf? Pwy a wyr, ond bydd y Gymraeg yn rhan ohono yn bendant.